Do wiere mer erëm bei engem neie Part vum Mario vs Donkey Kong an dës Kéier, jo ech hunn en hei nieft mer sëtzen, et ass net den Eric, nee, keng Iwwerraschung, et ass en aneren. Hallo Mike. Hallo. Jo, de Mike huet d'Spill nach net vill gespillt, huet eng Kéier sech e bëssen agespillt an der Welt eent, déi kleng Level fir eranzekommen, ass sech amgaang iwwerleeën d'Spill ze kafen an jo. Ech kucken haut mat him einfach 7 plus direkt an d'kaalt Waasser ze geheien. Wann s lo wëlls, kanns de mat LR bäitrieden. Ma da maachen ech dat mol. So. Voilà. An hien ass eben haut tot. An ech sinn den Mario an mir spillen normalerweis déi hei Level da mat engem drëtte Charakter, dem Mini-Mario. Et ass elo déi éischte Kéier, wou ech mat him, respektiv mat iwwerhaapt engem zweete Spiller dat Ganzt probéieren. Ja. Ech mengen, du has den Part mam Erik has du nogekuckt oder has du Ja, nach den driwwer hat gekuckt e ich, bëssen? äh, den hat ich gekuckt Ja. gehat. Dat heescht, do kréie mer haut dann eng nei Experienz, einfach wéi dat Ganzt äh, funktionéiert. An mir hunn elo kuerz den Intro gehal. Ech denken, bass prett? Ja. Da kucke mer eis dat emol u, wéi et hei am Mysteria Force Plus ausgesäit. An ech si wierklech gespaant, wéi dat Ganzt soll eben ähm, funktionéieren. Ech mengen du kanns vu mir nëmmen dat erwaarden als du Carrie wéi den Erik. Ech muss mech vläicht e bësse méi dru ginn, wéi wann den Erik hei nieft mer spillt. Si mol gespaant, ob mer et hikréien oder net. Ech erkennen emol hei, voilà, dat do muss, also muss, muss awer en zweete Schlëssel siche goen. An ech gesinn och hei, ass interessant, do och ass awer e Punkt. Ech weess net, ob s de elo gesäis, rietse Hand, wat dat soll heeschen. Jo. Dat heescht, ech ka lo hei. Ok, ee leeft dir no. Ok. Ech kommen einfach mol eng Kéier mat. Ech probéiere lo mol hei, bleif du fort, komm mer net. Voilà. Ech mengen, ech muss hei en Trick maachen, dat hie erofgeet. Okay. Bleib du stoen, ech kommen direkt zréck. Also mir mussen d'Welt emol nei entdecken. So, ech ginn eng Kéier riwwer. Respektiv, ech mengen, du kanns elo mat erofkommen. Hien ass do festgehal. Ja. Ech hat zwar anescht geplangt, mee ech sinn am Iwwerleeën, wat elo hei geschitt. Dat ass mol déi selwecht Idee. Dat heescht, do musste mer awer vläicht eng Kéier erëm eropkommen, fäerten ech. Kann et hei net. Dee kënnt net méi mat, dat ass de Problem. Ech probéiere elo mol hei hin eng Kéier. Du muss elo oppassen, elo kënnt direkt. Ja. Kënnt den Dénges mat erop. So, dann De Problem ass, de Minimario misst, deen ass elo mech, deen ass erofgerutscht. Respektiv, jo, geet sech dann direkt sichen. Okay. Ja. Also. Ech bleif do mol do. Ech ginn. Okay. Bäi du, du muss wahrscheinlech goen, well op dech fixéiert ech. Ech gi mol an der Zäit mol hei eng Kéier erof de Schlëssel sichen an och déi heiten Zeen. Sou. Ähm, du kanns eng Kéier de roude Knäppchen drécken. Oder stopp, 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 ech ginn ech driwwer. Ah. Okay, ech bleiwen hei stoen. So, elo de Problem. Mir hunn de Problem. Okay. Also mäin Problem ass mir elo e Kaddo ze huelen an ech fäerte ganz. Ja. Ech probéieren et eng Kéier ob e matkënnt. Ok, e kënnt mat, dat heescht ech kann dat do probéieren. S du wëlls. Ah da muss ech schon de Schlëssel huelen. Ja, du muss deen da vläit siche goen. Ech kucken hei eng Kéier mam Kolleg. Respektiv mir hunn elo de Problem, ech bräicht een deen ëmmer ewech lackele geet. Mhm. Elo voll mat der Zäit, voilà. Ah, do gëtt ganz interessant. Ech mengen, do packt man wahrscheinlech net. Jo, ech brénge direkt an. Dofir géif ech soen, mir maachen eng Kéier Neustart. Wann Ja. fir dech okay ass, mer packen an Zäit net. Mir hunn eben do de Problem elo gehat, datt mer do einfach den, den zweete Kaddo net krut hunn. Do muss mer einfach dann, ech mengen, et war mäi Feeler effektiv, fir do den, Ja, da probéieren wir einfach dat doten. Ja, soll ech dann probéieren en ewech ze lackelen? Ja. Mol? Näischt gesot. Ja. Ech den Block kann man sich noch als Block kann machen. Voilà. Mun elo mol uewen Ja. wou en awer geet. Da kannst du lo. Dann ginn ech einfach hoch. Ech probéieren dat do. So. Déi, déi muss nach rofkommen. Ja. So, geet hier hoch? Ja. An dann maach du lo mol näischt, maach näischt, maach näischt, maach näischt. Pardon. Uh, do hat mer scho was. Dat war knapp. Pixelentscheedung, mir hunn de Kaddo. Ja. Mir hunn de Kaddo. Do kommen ech eben mol eng Kéier mat erof, dat mer op enger gläichter Ebene sinn. Da musse mir elo hei kucken. Da géif ech elo soen, du kanns hei mol probéieren, dat do hinzekréien. Do sichen. Schlëssel. Hu mer just e Problem, datt mer hien iergendwéi missen do nach lackelen. Okay, ech bleiwen stoen. Net sou, ja, kee Problem, et ass näischt geschitt. Mir hunn nach Zäit. Ech giff dech elo, bah, et si vläicht an de faule Sak, mee ech kann den, ech kann net dir den Luigi ginn, äh, den, soen ech scho Luigi, Mini Mario kann ech net eriwwer ginn. Ech mengen net. Dat heescht, du misst iergendwéi elo kucken, ech geien dech elo mol erof. Mhm. An du kucks dann deen iergendwéi dohinner ze lackelen. An dann och do de Knäppche vläicht simultan ze drécken, datt mir hie vläicht erofgehäit do kréien. Perfekt. So. Elo kann ech dat hei maachen an ech mengen, Genau. du kriss nach Schlëssel, tipptopp. Wann de säi Kapp net ze déck ass. An dann misste mer So. méi schnell vu 6 zielen. Dat ass ebe bäi, bäi zwee Spiller, ech mengen, dat has de bei mir scho gesinn, an hunn eben zwee Schlësselen. Ja. Wat ech e bësse witzeg fannen, ass déi kleng Feenchen. Ech weess net, wat dat ass. Ass einfach Spawnpunkt fir de Mini Mario. Ech kann dat net soen, wat dat soll sinn. Dee Fändelchen ass nei. Ja. Weess och net, wat de Sënn vum Ganzen ass. Et huet mer gewierkt wéi wann et sou e klenge Spawnpunkt soll sinn. Ass gutt iwwerluecht. Däin éischten Level, deng éischt Impressioun, wéi hues de et fonnt? Et war zimlech spaasseg awer, och wann ech net ganz direkt Jo, gemierkt also ech hunn. sinn am Ufank och net direkt eens ginn, mee dat ass eben wann ee blind spillt. Jo. Fannen awer wann een dat zu zwee spillt aktuell mécht et Spaass an déi meescht wësse jo mol net dat dat Spill zu zwee spillbar ass. Dat ass jo einfach keng Et ass erëm keng Reklamm gemaach ginn. Déi ginn an zweet Level direkt. Zäitlech och wahrscheinlech iwwer eng hallef Stonn haut ginn, ass awer kee Problem. Ass méi speziellen Part, eng speziell Welt och einfach. Et ass eben d'Schwieregkeet ass do mat engem zweeten Schlëssel. An d'Schwieregkeeten sinn och vill ginn. Heen, dat war elo, dat weess ech eben vum PC drun, heen ass sou staark, heen ass sou kräfteg, datt heen einfach elo dee Cadeau do net siche geet. Okay. Okay. Ähm, ja, ech huelen dech, reviven dech. Ja. Ech bleiwen elo mol, voilà, ech kann e siche goen. Ech wollt einfach weisen, hien ass sou kapabel mat deem Briet Mhm. do dogéint ze lafen, dat kënne mir net sou am Geck. Okay. Ech probéieren eppes hei. Ech ducke mech. Nee, kënnt mat erof. Okay. Ähm, ech giff dech froen, dass du eng Kéier de Code, also de, de Schlëssel do scho siche gees. Just eng Kéier ofwaarden bis dat Feierblimmche fort ass an de Piranha Plants. So. Okay, nice. An dann ähm, probéieren ech eng Kéier mat dem hei eropzekommen. Okay, ech kommen zréck. Okay. Ik bleiwen emol do uewen. Okay, mat. Ech kommen erëm zréck a mir mussen elo kucken, zwee, zwee Kappknapps hei ech si eropzekommen. Sou, ech sinn hei uewen, da waarden ech nach drop, dass du eng Kéier eropkënns. Muss mer just nach ee Cadeau siche goen an dat misst da vläicht deng Aufgab sinn, well ech hunn hei de Mini-Mario Ja. am Buckel. Ech kucken eng Kéier just mat der erop, deen ass do uewen, okay. Na gutt, ja. Mhm. Du hues do scho mol opgemaach. Ja. An dann. Theoretesch, voilà, an da kucken ech hei mat him. Geet dat sou oder? Ech probéieren. Dat geet, jo. Tatsächlech. Ech bleiwen elo mol stoen, ech ducke mech och eng Kéier. Mir kéinten dat do, na, first try kann een awer esou vläicht packen, ne? Ja. Ech dréine just hei schonn d'Schwieregkeet op. Du gees scho mol erof, du kanns dech do, respektiv ech loossen dir mol de Virtritt, ech komme mam Mini-Mario als nächst. Wat eben elo witzeg ass, den. Hei ass jo och d'Fähnchen, dat heescht am Fong kann et net méi vill schif goen. Ech probéieren einfach mol. Mhm. Voilà, an hien ass och sou kleng, se geet iwwer säi Kapp an iwwer seng Mutz. Vun dohier, 3 Cadeau gesammelt. Hu mer dat scho mol first Ja. try gepackt. First try. Muss awer soen, mat de Piranha-Planzen huet e gewëssene Flair ginn. Ech mengen, wéi s du dat fonnt hues. Ech muss wierklech schmunzelen, mee Wa mir eis ducken, mécht jo Sënn. Mee dat de Minimal einfach net brauch ducken an einfach no risk no fun kann do duerchlafen, dat ass scho e bësse witzeg. Dat ass scho wierklech e bësse komesch, well e gesäit awer e bësse méi grouss aus. Mee generell fir muss ee bedenken, dat hei ass déi zweetlescht Welt, schléisst du dech net schlecht, Mike. Also do sinn ech Momentan begeeschtert ass. Ech hat gesot, ech misst mech bësse méi dru ginn, well den Eric net do ass. Mee ech stëppele vläicht och géint den Eric, mee den Eric huet e bësse Konkurrenz bis elo hei, géif ech mol behaapten. Mee schwätze mer mol net ze haart. Deemno wéi, wann ech elo hei scho gesinn, do kommen elo gutt Kolleegen. Huet sech dat do elo scho erëm erleedegt, wat mer elo scho gesot hunn. Ech giff mol eng Kéier proposéieren, mir loossen de Mini Mario mol eng Kéier hei an maachen okay. näischt. Ech probéieren elo einfach hei dat do mol als éischt. Dat hat mer hikrutt. Da ginn ech eng Kéier dat dote just maachen. Ja. An elo ass d'Fro, voilà, de Bobo giff ech mol eng Kéier elo si loossen. Dat giff ech probéieren déi elo ze fëschen an ausser du wëlls dass wéis de wëlls. Nee ech mengen ech loossen dech dat éischter maachen. Ech mol dat do iwwerklappt vun der Zäit her. An dat dat do gëtt schwiereg, also ech weess net op do de Bob-Omb Ja do do soll der anerer Säit sinn. De Problem ass mir komme guer net, pass op du kucks op kuck kuck awer alles op d'Säit hei. D'Fro ass, ob Susan mer passe oder ob ech da se passe kéint. Dat kéint mer probéieren. Dat heescht, ech bleiwen hei stoen an wou drop kommen. Ech gi mol mol eropstellen an du probéiers da vun hei uewen. Sou hunn ech an da fahren ech erof. Ech misst vläicht och déi Liane benotzen. Sou, ech bleiwen hei an da kucke mer, ob s de iergendswéi eng Weier hues. Déi soll, ech mengen dat geet guer net. Ja, ech mengen do ass scho rëm e bëssen ze knapp. Vun der Distanz hier, do misst ech schonn, de Knäppche kann ech och net drécken, well ech sperr. Ja. Du kriss guer net erop. Du kënns elo eropgelaf. Ech kommen do net. Ja, et gëtt näischt. Ech kommen eng Kéier, ech probéieren eng Kéier. Okay, geht. Ja. Du awer net wéi mat Tipp hunn. Ganz knapp. Ja, ganz knapp. Da bleiwen dann theoretesch muss hien eng Kéier elo, géi du hien eng Kéier erop triggeren, dat hie erof, also hie kënnt net erop, dat ass de Problem. Ah, okay. Hie stierft elo beim Bomm. Okay, hie kënnt awer erop, ech hunn näischt gesot. Da gees du de bloe Knäppchen eng Kéier drécken fir hien, oder ech, ass, dach do ass een, jo, okay. Ja. Mir wäerten et an der Zäit wahrscheinlech net packen, mir probéieren awer nach. Jo, du kënns méi erop, ass dee Problem. Mee also schwéiere Level am Sënn vun Synchron Challenge. Mee ass awer machbar. Also Level ass gutt, dat dat kann ech definitiv hei. Ech mengen dat stëmmt de Leit och zou. Ass gutt gemeet. Ja, dat sécher. Nei um Schalter schonn. Ech war schonn bereet. Du bass scho prett. Sou. Dat heescht, ähm, ja, ech bleiwen elo mol, ech ginn elo mat dem, muss néi just elo éischt si do erëm eriwwer kréien. Ja. Wär dat elo schonn gaangen. Dréck eng Kéier de roude Knäppche, jo. Ech mengen hie brauch villäicht souguer d'Bomm dofir. Jo, hie brauch se. Ech bleiwen elo eben stoen, elo brauche mer de bloe Knäppchen. Ja. Tipptopp. Da ginn ech, Plaz, sorry dofir. Da ginn ech scho mat him mol hei virun, respektiv hien misst hei. Ech weess net wisou en do. Ups. Awer hie muss, hie muss eng Kéier sou do sprangen. Dat gëtt nach interessant. Ja. So, ech kucke lo iers de hei stoen ze bleiwen. Ok, mir hunn de Kaddo an ech waarden drop bis dass du zréck kënns. Gees du dir mol de Schlëssel do sichen, respektiv voilà. Stopp, ech. So, dann hu mer deen. Ech maachen nach de Wee fräi an da misst mer Level gepackt hunn. Nach 3, 4 Uleef, mee ech muss soen, et war net einfach Level. Also Ja. alleng schon fir déi zweet Bomm an d'Lut do ze kréien. Voilà. Just hei lo nach, merci Mini Mario. Fir do einfach déi zweet Bomm an d'Lut ze kréien, hu mer scho laang gebraucht. An dann hate mer eng Kéier ëm de Feeler, datt de Mini Mario erëm Kappwéi schlofe gemat huet, an du wollt keng, wollt net méi matspillen. Ja. Mee wat ech nach méi schwiereg fonnt hunn, fir dee Punkt ze fannen, dat de Mini Mario eng Kéier d'Lut spréngt fir de Cover ze kréien. Et war net einfach, wann s de als eenzele Spiller giss do spillen, fäerten ech ganz, do wäers de och drop gaangen. Well s hei hat ech eben d'Chance, du bass elo heiansdo gestuerwen oder souzesoen an mir konnte viru spillen, mee do mengen wär méi schwiereg gewiescht. Dat wär e bësse méi kniffleg gewiescht eleng. Bass de nach? Prett fir déi nächst Levelen? Jo. Yes, en ass nach motivéiert, en ass net gelangweilt, dat ass e gutt Zeeche fir d'Spill. Ech mengen, Paramate hin oder hier, mir kucken iech si eis hei auszegläichen. Bis elo net all ze schlëmm gewiescht, denken ech, ne? Sot deng deng Auflösung, wann dat net e Schlëssel ass, dee muss siche ginn. Mee elo gëtt et ganz witzeg zu zwee, also dat do gëtt gëtt ganz interessant. Okay. Ech giff dir elo mol vläit de Virtrëtt loossen, ech klamme mat him eng Kéier erop, mee du gees elo mol als éischt de Cadeau sichen. Okay. So. Da bleifs du einfach kuerz. Okay, du bleifs net stoen. Ech probéieren alt hei scho virun ze kommen. Ma ech muss eng Kéier elo erëm bei dech kommen. Soll ech. Äh, do war elo blöd. Respektiv kann ech. Ech probéieren mol eppes, wann ech elo bis eropkommen. Ech dee Schlëssel scho kann. Okay, vergiess et. Schlëssel muss op 15. Meng Fro war eben elo, wann ech de Schlëssel hätt kënnen, ech ginn hee mol vläit sichen, dat wär keng Problem, da hätt ech de Schlëssel kënnen aktivéiere schonn an der Zäit. Sou, ech benotze elo hei. Éischter eng Kéier kommen ech erop. Ech just wieso ech dat do net gepackt. Do gëtt zäitlech scho kniffleg. Mir hunn e bëssen e Problem aktuell. De Problem ass einfach, du kanns net scho Gas ginn. Ja. Well dann äh, gesinn ech net wou ech erëm spillen. Voilà, dat do ass gepackt. An dann hu mer do mol eng éischt äh, passen hei. Eng éischt Frontpassage. Do, okay, dat do war lo net gutt. Bleif du do ënnen. Ja, gutt. An dann gees de vläit eng Kéier sichen. Voilà, ech kucken hei eng Kéier de Cadeau sichen ze goen. Ähm, de Schlëssel an der wou? De Schlëssel hat ech virdrun och nach geholl gehat. Hunn ech elo. Ähm, ja, lo ass eben de Punkt. Lo, lo stierwe mer awer net. Mat gutt sprangen. Ja. Ja, den Mini-Mario. Du, du kanns et wéinst gutt. Ähm, Puh, dat gëtt awer knapp. Ech ginn de Schlëssel huelen an hues du den Mini-Mario eng Kéier als Challenge. Ja. War close, mee nice try. Bleif du iess si wann s de kanns stoen. Ech kommen direkt dran. Ja, dat do gëtt ganz spassege Level an Ja. wann s du nokucks nach éier gëtt dat soss ja no Leit op Youtube. Mat 64 Liewen dat hei packen. Ja. So, kënns du mat erop? Kënns du ass. Ach, Mini Mario. Äh, so. Bleif du do mol stoen, hues de Cadeau gemeet, ja. Dat ass eng Saach vun Timing. So. Mal mol riwwer. Dann hu mer den éischten Checkpoint. Ja. Da war eng Kéier kuerz hei of. Hei misse mer sécher sinn. De Cadeau do. Wann s du wéilts, kéints du scho probéieren, ee sichen ze goen. Normalerweis misst dat mam Mikro elo klappen. Muss schon nach hochrein. Bleiwen einfach einfach Safety first hei am Eck stoen. Kriss de Schlëssel normalerweis och. Nice. Hues de kuerze Moment. Okay, tiptop. Dann bleifs du och eng Kéier kuerz do stoen. Kuck just, wéi et. Voilà. Ech benotze lo de Moment. Ech waarden eng Kéier kuerz dat do of. Da kënne mer drop. Jo, da kënne mer drop. Da kéints du theoretesch schonn och. Ech ginn eng Kéier mat drop. Wann hien elo hei uewe géif bleiwen. Bleift den. Hu mer do eescht déi Shutter? Nee. Ech probéieren de Cadeau mat em sichen ze goen. Okay. Hei si safe do. Du méchs scho mol op, jo. Ech muss just elo kucken, wéi déi do eng Kéier op de Sprong kommen. Okay, ech mengen, elo ass Moment. Jo, elo kënne mer. Da fält hien do erof. Scheiss. So, komm noch mal drop. So, dat huet geklappt. Eng Kéier kuerz hei ofwaarden. Dann kënne mer, komm mal drop, Kolleg. Sou, dee Punkt hu mer gepackt. Da musse lo just nach eng Kéier mat drop sprangen. An dann, mir hunn all Cadeau mit gepackt. Ja. Mee ech muss wierklech soen, schwiereg mat deene Bommen, erëm vill Bommen am Ecran. Na, dat war dann wierklech och vill. Fir dat mir déi zwee schonn net op d'Schnëtz ginn. An dann hu mer nach e kleng, kleng Kanter mat eran drëm ze huelen, soen ech mol am Geck. Ja. Net, net einfach déi ganz Situatioun. An hu mer nach e klenge Bonus-Level. An ech giff sou, mir maachen dann traditionell den, ech froe mech, geet dat iwwerhaapt zu zwee? Ech weess et scho mol net méi. Du kanns dech och net drun erënneren. Déi Level sinn ëmmer sou kleng. Mir probéieren einfach, ob zu zwee dat kënne spillen. Okay. Geet eben drëms, elo d'Liewe erëm zréckzerkatteren, jo e bësse verluer. Ah, Da kanns du okay. bis zu 5 bis 8 Liewe kanns du elo maachen. A si gespaant. Voilà, mir sinn en plus zu zwee an du kanns och nach. Okay. Du kanns, voilà, ech maachen hei e bëssen Wee scho fräi. Du kanns du, wann s du wëlls, de Schlëssel scho mathuelen. Ups, dat war Ja, de falsche das Schlëssel Knäppchen. hunn ech scho mol. Ech géif soen, oder maache mer einfach einfach, well ech hätte ganz, mir hätte elo, ja, dat ass bis wat bis den Hummer erëm Ah, respawnt. okay. An do wäre elo zwee Liewe gewiescht. Mir hunn de Schlëssel krut, dat ass dat Wichtegst. An ech weess nach net, ob dee fir 100 Prozent gëllt oder net. Kucks just eng Kéier kuerz op d'Zäit, wéi vill mer Opnam mer schonn hunn. 20, 25 Minutten. 25 Minutten, jo. Mir maachen de Level, deen 30 bis 45 Minutte warscheinlech geet. Also e Part, pardon. Mee mir, Dir wësst jo, wéi de Let's Play aktuell ausgesäit. Pro Plusfeld nenns de emol ee Part, a vue dat mer zu zwee spillen, kann dat awer eng Kéier maachen. A mer si qua, oh mäi Gott, dat do ass net witzeg. Also mat den, mat deene 45 Minutten huelen ech zréck, et ginn 3 Stonnen anscheinend haut. Hei ass elo mol alles am grénge Beräich, wéi ech dat einfach sou hei kann halen. Kuck do riwwer ze kommen, jo. Eng Okay. Plaz, ech fullen elo einfach. Also déi zwee Player sinn och ëmmer ganz flott. Du gees emol erof, géif ech behaapten. Okay. Ech waarde mol eng Kéier hei op, respektiv ech muss och wahrscheinlech mat. Ja, ech mengen, ech muss da wahrscheinlech weider erof fir Hues nach. du hues och do kee Schalter? Ne, well Huet dat hat ech guer kee Schalter, opgeluecht. ne? Ne, ech mengen net. Mee wéi? Da muss, also ech muss och hei mat erofkommen, denken ech. Ja. Kënnt hien elo hei mat? Okay, sou geet. Kënnt en do elo mat? Ja, do muss du just eng Kéier elo e Wake-up Call maache goen, fir bei erop fir matzehuelen. Ja. Ja. Ech waarde mol hei uewen. An da kënnt en normalerweis mat, also am Sënn vun, hie bleift elo do, mee wann s du elo heihinner kënns wéi ech, da kënnt en do, da muss deen elo bis heihinner kommen. Ja. An voilà, an där Zäit kucken ech eng Kéier erof ze ginn, hien ze lackelen. Äh, hien ass, ech muss nach eng Kéier Wake-up Call maache goen. Ech ginn eng Kéier. Ja, do ass en. Du muss eng Kéier do kuerz, respektiv wat geet ass dat hei, ech kann der eng Kéier weisen. Mhm. Du kanns hei mat em goen. Respektiv ech bleiwen einfach eng Kéier esou. Jo, okay, dann hu mer en erof. Jo, sou geet Mir et. maachen en Checkpoint, deen ass wichteg. So. So, ech ginn eng Kéier hei an der Zäit mol hei erof kucken. Okay, deen hu mer da scho mol. So, ech maachen hei de Wee e bësse fräi. Du muss du just eng Kéier mat him kucken. Voilà, du bleifs uewen, tiptop. Ups, falscht Knäppchen gedréckt. Mir geet de Dann, Cadeau sichen. ja. Ech maachen an der Zäit hei schonn op. Da muss du elo just nach kucken. Ass vill Aufgaben déi ech fir dech hunn. Dat fannen ech witzeg, do reagéiert e guer net. Mee du Mee merkt, ech mengen e ja. kënnt et laanst, jo. Do muss ech eng Kéier eropkommen fir den Mensch ze lackelen, géif ech behaapten. Jo. Ech kommen eng Kéier mat der erop. Ah, dat war elo net iwwerluecht. Gutt. Aktiv elo. Ech ginn en eng Kéier hinner guidéieren. Du muss ja. Ja. e Ich hat nach e bësse warden Jetzt müssen. muss bësse warden, warden. Ech mengen packt vläicht nach Zäit an dat gëtt ganz schwiereg. Ja, dat gëtt meng schon schwiereg. Ich muss den auch sich machen. Ja, bon, verdéier war däi Gléck. Et gëtt wieder. Ja. Mee et ass machbar, mir wou mir d'Schwieregkeet hate bei ufanks do dat heen de de Schalterwee do geet. Dat hei ass och éierlech gesot fannen ech net einfach ne. Sou ech ginn elo hei einfach maache séier. Also elo gespamst du waart eng Kéier kuerz ech bass erëm am Picken. Dat hu mer elo och scho méi séier hikrut. Äh, ech ginn eng Kéier mat him hei erof. Mhm. A wéi et wéilt. Wéi geet dat elo scho méi gaangen? Ech probéieren dat hei. Sou dat hei misst goen, jo. Zu der Zäit wou ech en hei erofgedéiert bis du enke och esou wéi ech deen de Mucelo der den iwwerens zu heen an virdrunner. Ja. An dann äh, ja, muss mer hei bleiwen ech just hei stoen oder bis op déi zwee lo erop an da mat him do. Dat huet extrem vill Zäit wech muss ech soen. Also, Mhm. en ass staark, mee. Brauch lafen. Ja, dat stëmmt. Sou, elo eng Kéier dann d'Situatioun, dass du eng Kéier wéi op d'Liane do gees, da erëm zréckspréngs. Ja. Well een interesséiert e guer net. Dann giff ech soen, ech lackelen elo mol eriwwer. Ja. Dee ass elo tot, dat ass net schlëmm. Dee pennt elo, dat heescht, wann s du theoretesch elo einfach eriwwer gees. Na, ech mengen, ech kommen elo. Ja, an der Zäit ginn ech eng Kéier de Schlëssel hei sichen. Ech hunn, mee du hues elo eriwwer krut, ne? Dat ass dat Wichtegst. An da waarts du eng Kéier kuerz. Ech mengen, ech hat virdrun ebe schonn. Scheisse, ech muss déi aner. Da waarts du eng Kéier kuerz, well ech ginn eng Kéier den Terrain ënne preparéieren. Mhm. So, en Checkpoint mat him vläit. Dann kann ech deen och maachen. So, an dann ass de Wee ass fräi, géif ech behaapten. Ech hoffen net, datt hie lo doduerch stierft. Ech mengen net, nee. Okay. Dann kommen ech nach eng Kéier mam Schlëssel an dann ass et awer machbar, denken ech. Ja. Mee d'Schwieregkeet war definitiv déi Passage do, wou e muss dohinner lafen an da erëm zréck. Dat huet vill Zäit ewech. Ja. An eben an der Mëtt den. Wéi nenns de déi Shy Guyen mat bëssen dschungelschen Shy Guys, géif ech se scho bal benennen, eppes Mysterieflott. Deen ass vill, jo deen ass vill Schwieregkeete gemaach mam Schwéer. De leschten Level virum Boss. Ech mengen awer als Fazit elo scho kann ee soen, Mike, mir ginn als Ekipp iergsi hei eens. Jo. Mir si vläit am Mario net ëmmer ëmmer net vun der Ekipp bruecht, mee am am 2v2 oder ja mir sinn 3v1 kéint een scho bal behaapten, ne? Jo. Leeft momentan. Schwätz mer net ze haart, kucke mer do wat nach geschitt. Esou, ech gesinn do scho Problemer optauchen. Ech gesinn nach méi Problemer. Elo kréie mer wierklech eng Kéier alles hei iwwer de Kapp gehäit. Okay. Ech géif ech hunn elo vläit déi einfach Aufgab, ech hunn hei den De Mini Mario. Probéier do mol vläit den éischte Kaddo do matzehuelen. Jo. An ech probéieren dech mol einfach. So, kriss du dech echt déi festgehauen do? Ja. Geet. Mhm. Sinn eng Féiss grouss genuch fir de Kaddo ze huelen? Mach wann der baus. Ja. Jo, déi si grouss genuch. Okay. An de Schlëssel. Da muss lo hoffen, dat en eng Kéier zréckkënnt. Ja, da kommt en. Den hat man noch. Ja. Wo ass just, wéi soll ech mat dem klenge Männchen hei? Oh ja, den Wéi soll mat deem do iwwerkommen? Läit andeems ech dech hei iwwer. Deen eng Kéier do. Éischt erop. Ja. An mat dann iergendswéis. Soll ech eng Kéier aktivéieren mol? Mol eng Kéier ze aktivéieren, ja. An dann. Ja. Sinn. Uh. Dat awer heavy dat do. Probéiere mer dat do einfach. Ech mengen, du muss dann, ja. Dat ass net machbar esou, da gi mer scho rëm zréck. Du kanns am Fong riwwer goen. Also, so gëtt net einfach. Also, ech probéiere elo mol einfach eng Kéier. Also, elo misst ech den Timing eraus hunn. Gëtt da kuerz waarden an dann, dann sind wir riwwer. Dann sollt et goen. Ja, elo hunn ech just hei, mierken ech, do muss mer eng Kéier. Ech ginn se zünden an da misst se do. Voilà. Jetzt Geh mal den ja, géif ech Schlëssel mal hei. beim Timing gëtt. Ech wäerte ganz muss een eng Kéier zréck fir fir de Knäppchen ze betätegen, gesinn ech. Mhm. Hei elo geet den aneschters dann drop dann. Okay. Bon, mir packen zäitlech dat do net. Ech géif ofbriechen, mee de Trick ass eben elo mol fir d'éischt D'Bomm esou lackelen, fir dat se do an déi Dingens ageet. Voilà. An da misst ee lo eben dat hei maachen. Ja, de Cadeau kréie mer, do misst scho rëm den, muss een dohanne stoe bleiwen, ne? Jo. An dat ass interessant. Mee bon, ech géif soen, als éischt probéieren ech mol einfach, So. oder du muss dat do, jo. Du gees alt schonn erop. Ech Dutschen ech eng Kéier erop. Bass de drop? Ja. Ech hu se einfach drop. Ja. Dat war nix. Iersi muss mer zu zwee Gas ginn. Dat heescht hei elo erëm den Trick. Du gees de Kaddo sichen, du kënns zréck. Ech moven dech erop. So, Ech ginn elo hei séier mat him eriwwer. An der Zäit ech hu wéinstens nach den Déngens gepackt, äh, den, wéi soll ech soen? Den Checkpoint. Checkpoint. Dat do ass duergaang. Ja. Ech muss elo Ech muss elo eng Kéier dat do maachen, fir dat hie reaktivéiert ass. Du gees eng Kéier zréck hier, respektiv ech waarden nach kuerz. Du muss mer eng Kéier do hannen de Knäppchen drécken. Wéi ech deen nach vläicht dann. Der Zäit probéiert ech den zweete Cadeau och ze maachen. So, de Cadeau misste mer hunn. An der Zäit ech war da bis dass du eng Kéier zréck bass. Dat kann ech, dat ass den Trick, do gëtt et keng Mauer. Mhm. Mee dann hu mer nach de Point, du muss eng Kéier zrécklafen, well mir komme soss net driwwer mat him. An mir brauchen och nach dee Schlëssel. Also zäitlech gëtt dat do interessant. Ech hu e bëssen de Luxus, ech stinn elo hei, mee woubäi, dat do misst fir dech elo klappen. Jo. Muss elo just ebe kucken, dat dee Schlëssel eng Kéier och do stoe bleift. Mir brauchen de Schlëssel hei. Bis heihinner. Nach 15 Sekonnen. Dach 15 Sekonnen, wann s de waarts, misst misst klappen da. Ja. Ech probéieren einfach dat hei elo mol. Dat klappt. Jo, mir waren hei op Dësch. Dann hu mer de leschten Level gepackt. Virum Bossfight. An de Mini-Mario misst mat eran. Hallo. So, dat war jetzt e bësse komesch. Deelweis geet et ze schnell. An heiansdo ist der Punkt, dann hues de sou uewen nach e Cadeau oder sou, wou s de net drukomm bass. Ma elo geet se lues. Okay. Mir hunn zäitlech, kucken eng Kéier mat der, si mer bei hallef Stonn scho plus minus, denken ech. 36 Minutten. Jo, hat e bëssen méi spéit ugefong. Wa mer eis elo net ze domm uleeën, kréie mer vläit hin, ënner deenen dräivéierel Stonn ze bleiwen. Gesi mer elo. Bass de prett fir e bëssen aggressiven Donkey Kong, wéi s de gesäis Jo. um Bild, eng Kéier ze probéieren? Da géif ech soen, mir maachen et dann zu zwee. An ech si mol gespaant, wéi dës Kéier ausgesäit. Vläicht huet den Eric mech gecarried beim Donkey Kong Fight. Mir hu mer wierklech de Problem, mir sinn zu zwee an däerf keen Damage kréien, fir dat mer do iergendswéis den dat Ganzt hikréien. Déi Bomme siche kommt nach schon guer net an. Voilà, eng hunn ech hei. Dat do ass e Kau cool. Und da ass eben de Punkt, oder du hat um Damage, ne? Ech menge jo. Jo, do maan ech schon Neustart, well d'Zil ass et, fir de Goldstern ze kréien, däerfs keen Damage friessen. Okay, jo. Ja, dat ass een Challenge fir zu zwee. Sinn ech emol gespaant, ob mer dat zu zwee hikréien. Dat wollt ech just soen, ech spillen meng probéier du alleng. Mir gesinn dat gläich. An Madame Jim heelen léisst mer d'Bomm op. Heen, voilà, heen mat der Bomm ofschéissen. Voilà, elo Job Bomb Damage krut, also dat do gëtt spaasseg zu zwee. Ja. Wäert e vill Neistarts ginn. Probéieren nach e puer mol, a wann wann et elo ze vill gëtt, giff ech behaapten. Da war ech wieder Tisch komm, klappt. Kënne mer scho erëm nach wat maachen, du mierks wéi séier et geet ne. Ja. Eenzeg Feeler ass mir verléiere keen direkt Liewen. Den aner Nodeel ass mir stinn eis deelweis selwer an de Féiss. Géif scho bal behaapten, jiddwereen huet seng Säit einfach hei elo wou muss kucken dat en eens gëtt. Mir hu méi Splécke souzesoen wéi zu gudde Mario Kart Zäiten einfach Split Screen Modus. Aber vergiess et, wann ech dann zwou Bomme bäi mir gëtt och méi interessant. Mol kucken, wat et do hikréien. Muss mer och nach bëssen hei Gléck kréien, dass mer net ze vill kréien. Komm, ass komm nach gare riwwer dann. Ja, da hunn ech schonn de K.O. kritt. Voilà, kann mer schon Neustart maachen. Mir probéiert nach puer mol an falls net kënnt eng Kéier Cut. Da mierkt awer zu zwee ass net ëmmer alles geschenkt. Also et ginn och dann Hoke wann et zu zwee ass. Hues de nach? Ja, ech hunn nach kritt. So, an dann ass den letzte Liewen. Nice. Das ist gut Fro. Krut ech Damage mat of oder net? Ech mengen net. Ech och net. Si mer net sécher. Nice. Net gepackt, no 100 Katzen. Jetzt hat eng mat gepackt, also vum Gefill her, mengen ech hunn eng hallef Stonn dee Level elo gespillt, fir dat Level op op Youtube eng Kéier wëssen. Ech mengen awer Mike, du hues elo eng Welt mat mir zesummen nach gespillt, war elo en plus déi zweetlescht Welt, Schwieregkeetsgrad ass garantéiert. Wann ech dech elo géif froen, géifs de d'Spill da kafen? Oder léinen? Ech menge jo. Jo. Maja, dat heescht d'Finsterstadt ass dann nächst Kéier ugesot, eng Kéier nächste Mëttwoch um Youtube Channel. Wéini ech et op Twitch maache weess ech net. Wat ech elo weess, mir musse bësse erëm levelen, hanten, also Liewen hanten, mir hunn awer 30, 40 hei verluer, wat awer normal ass am Two-Player-Modus. Merci fir d'Nokucken, grousse Merci un dech Mike fir dobäi ze sinn an dann bis déi nächst Episod. Jo, merci och nach eng Kéier fir dat ech hei dierft sinn an dann et och probéieren dierft. An da bis déi nächst Kéier.